يا صوفيا بس انت و طيب وين نطلع من هنا؟ مشاكل كثير ذا الايام انت. طيب اوه ابو يوسف. يوسف Salute. Piri told me I might see you here. Did you find what you were looking for? I believe so. This is one of Altair's 5 keys. A strange artifact. Ah, it is like nothing I have ever seen. You should keep it somewhere safe. At our headquarters, see, I will. What brings you this way? I am coordinating with our allies today. The thieves in the bazaar, the mercenaries near the arsenal, and the Romanis in the Constantine district. You are spread a bit thin, Yusuf. Let me speak with the Romanis myself. I have had so little contact with them in the past. That would ease my mind. If you are in a hurry, you may travel by our network of tunnels. The air down there is a little foul, but the rats are no bigger than dogs. Have fun. Grazie. يقول رح من عند يعني استعمل هذول الاشياء عشان يعني تتنقل بسرعة في المدينة. يقول بالنهاية وين بروح أنا؟ والله ما أدري وين كنت بروح. وين بروح؟ وين بروح؟ Grand Bazaar احنا نبي نروح ولا South Port ولا اتوقع هنا نبي نروح لأنه قاعد ينور فأكيد إنه هنا. If you want to travel this location, yes please. Okay, accept. طيب. خلنا نحط حقنا هذا. وشو هذا اللي هنا؟ The markings on this key are familiar, and the material, I have seen its kind before. Just like the Apple of Eden, ancient technology from the first civilization. يا ساتر وش صار في عيونه؟ ورا عيونه كذا. وش هذا؟ طيب انا ما ادري وش لازم اسوي يعني الحين بالضبط. يعني طيب ما ادري ايش سويت بس تمشيت شوي كذا في العالم الغريب. اوه هذه حقتها طائر. Are you hurt? Broken foot. What is your name, brother? Altair, son of Umar. Umar. Altair. Oh, yes. He was a fine man who lived as he died. With honor. Altair, we have been betrayed. The enemy has overrun the castle. You live. And Al-Mualim, where is he? He was inside when the Crusaders broke through. We can do nothing for him now. Altair, we must fall back. When I close the castle gate, flank the Crusaders in the village and drive them into the canyon. You don't stand a chance! Abbas, no mistakes. يا الهي على الزاحف، جانا الزاحف الثاني. I'm with you, Adelphia. Katara, I can't die. I'm running late enough as it is. Just let me run away, please! يا ابن الايه. I'm too young to die. يا ما في قنابل، ما في شيء. والله يبدو اننا نبي نموت. يبدو، بس يبدو اننا اصدقائنا حلو. يبدو اننا وين؟ وش اللغة العربية؟ ايه طق طق. يلا يا اصدقائي. What's going on here? Who did this? I want to know what happened right now. امش بس. ايش I want to know what happened. امش بس فكنا لا اكثر. وين نروح؟ ايوه Right here! We'll get the Katarma. I'm here with you, brother. يا حبيبي يا حبيبي يا حبيبي، البطل المغوار. فضينا ام الشارع. Assassin, bring him down. وين assassin bring him down؟ تعال بس انت، وش اللي bring him down؟ تستهبل انت. يبدو اننا بنموت، يبدو. لا بس يبدو ان اصدقائنا اقوى من الموت. صح. طيب ابي health. اوه طقت اخوياي بالغلط. ابن ال وراهم دفوني ذول. يلا يلا. مو بوقتها يا حبيبي. يا ساتر. يلا يلا. هيا بنا. استهبل انت، تتحرش. طيب اصبروا، كنت بتأكد من شيء. We have him now. يا حبيبي تعال تعال تعال. يا صح عليك. تعال تعال. اللي يقهرني في ذا اللعبة انه كل شيء نفس الزر، كل المهاوش، كل المطقعات نفس الزر. يا ساتر، وش جاء ذا؟ عفطناه مساكين. كنا في واحد تو ما مات الحين، ولا فوق هو في السماء ولا وين فيه بالضبط. يلا يلا مشينا مشينا يا اصدقائي. اوه فوق. يا ابن تعال. يا عيني. طيب طيب. طح طح بس. يا عيني يا شباب. ورا طح. That looks unsafe. Should I stop him? يلا مشينا مشينا يا حلوين. نروح نذبح الملك. روح. Another step and your mentor dies. أوه هذا المعلم. You will not leave this place alive, traitor. No, you misunderstand. I am no traitor. For I cannot betray those I never truly loved. Then you are doubly wretched, for you have been living a lie. Now you call on your lapdog to protect you? You disappoint me. Why not share what you have learned with everyone, like a proper assassin? تعال تعال بس أعلمك الحين. Why not share with your brothers the true extent of your ambition? Where is your sense of fraternity? الحين أعلمك وين where is my sense. Another good man dies and still you say nothing. I am surprised. You taught me many things, Al-Mualim, but patience was not one of them. Speak now, or I will cut out your tongue that you may speak no more. اصبروا خلنا نختار. ايوه. خلنا نذبح هذا. ونذبح هذا. Your time is running out, old man. Tell me what you know of the artifact. Tell me where you are searching for it. It is a small price to pay to preserve what you have built here, no? ايه تعال بس. هايط هايط، اشوفك تهايط قبل شوي. ها؟ اشوفك تهايط قبل شوي. انا اعلمك الحين. ابن الايه. You put too much faith in the hearts of men, Altair. The Templars know the truth. Humans are weak, base, and petty. No. Our creed is evidence to the contrary. Perhaps I am not wise enough to understand, but I suspect the opposite. That I am too wise to believe such rubbish. You offered him a chance to salvage his dignity. Why? No man should pass from this world without knowing some kindness. But he shunned your graces, as was his right. Altair, I have watched you grow from a boy to a man in so short a time. It fills me with as much sadness as pride. You fit your father's shoes as if they had been tailored to your feet. I did not know him well as a father. He was an assassin, above all. You too were born into this order. Do you regret it? How can I regret the only life I've ever known? You may find a way in time, and it will be up to you to choose the path you prefer. Come, my boy, and ready your blade. This battle is not yet won.